Xin chào, xin chào cả nhà. Hôm nay chúng ta sẽ cùng học tiếng Lào với tiếng Việt cơ bản nhé. Ví dụ, ສະບາຍດີ, ສະບາຍດີ. Xin chào, xin chào. ຂ້ອຍມີຊື່ວ່າ ທ້າວຄຳຮັກ. ຂ້ອຍມີຊື່ວ່າ ທ້າວຄຳຮັກ. Tôi tên là Khăm Hắc. Tôi tên là Khăm Hắc. ຂ້ອຍອາຍຸ 28 ປີ. ຂ້ອຍອາຍຸ 28 ປີ. Tôi 28 tuổi. Tôi 28 tuổi. ຂ້ອຍເປັນນັກສຶກສາ. ຂ້ອຍເປັນນັກສຶກສາ. Tôi là sinh viên. Tôi là sinh viên. ຂ້ອຍຮຽນຢູ່ທີ່ມະຫາວິທະຍາໄລແຫ່ງຊາດ. ຂ້ອຍຮຽນຢູ່ທີ່ມະຫາວິທະຍາໄລແຫ່ງຊາດ. Tôi học tại trường Đại học Quốc gia Lào. Tôi học tại trường Đại học Quốc gia Lào. ຄອບຄົວຂອງຂ້ອຍມີທັງໝົດຫ້າຄົນ. ຄອບຄົວຂອງຂ້ອຍມີທັງໝົດຫ້າຄົນ. Gia đình của tôi có năm người. Gia đình của tôi có năm người. ພໍ່ຂອງຂ້ອຍເປັນຕຳຫຼວດ. ພໍ່ຂອງຂ້ອຍເປັນຕຳຫຼວດ. Bố của tôi là cảnh sát. Bố của tôi là cảnh sát. ແມ່ຂອງຂ້ອຍເປັນພະຍາບານ. ແມ່ຂອງຂ້ອຍເປັນພະຍາບານ. Mẹ của tôi là y tá. Mẹ của tôi là y tá.